3. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de. Aqyuif nyir deuq, nymrcif awqni tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Yawqha navluf yawmuiq jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de arlawq. Arjeq lawr, aqgar jawr-awq ni jawrshar dov teu aqyuif huiq duidui nga arlawq. Jawrshar mawqdov nar yawqha janr mawf jeq maqjanr nya, ir mawf gar maqir nya laer lawr. Tiqpov nav pyurshuir saer nar jav lof khawf ni jawrshar dov jeq teu khawf ni maqyaer caev nya. Teumirnae jawrshar dov jeq yawmuiq jawrshar dov jeq teu-aq Miqyaer jawrgar nae oe-eu, huiqdzaeq dzaeq-eu, muiqdzaeq dzaeq-eu, huiqdui dui-eu arpoeq khar duidui-eu tiqjeq pyeuf nga. Teumirnae tiq ghawqmya pov aqdui ha mawrdo heu lawr, mawrdo parlar ngae maqaer, mawrdo maqsar maqsar ngae mae, nargawr tiqjeq paq ghae nga jeq laer aer ngae mae, tiqpov nav taf tiqpov taef-aer taf laer noeqshaq jeq javlar mya lawr arlawq. Aerkhawf ni nargawr heu navmaqtser huiqdzaeq-eu lawr, huiqdzaeq-eu Miqyaer aqdui ha nae jawr-eu mirnae, Miqyaer lafkhoer aqdui ha daef-awr, aqdui ha khawf Miqyaer lafkhoer daef-awr, Miqyaer khawf aqdui ha lafkhoer daefluf mirnae arlawq. Yawmuiq jawrshar dov dov-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ceuq-aer, yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf guiqlanq heuma Miqyaer de laer jaceuq ceuq yawdaef yadaef nga. Aqdui ha daefzir lafkhoer arlawq. Teumirnae nymrcif awqni aqyuif nyir aqgar jawr nae hawnuv-eu, aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni uqcif paw laqkhaq caer-awq laer dawqcawq bof ma. Ngaq-euq laqkaq arlawq yawqjawr navluf caw tae caw tae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif khawf ni tersar gaqlar mya lo arlawq. Uqshoe nar aqnyir saqlaqma maqlir nae yamawr joer nga lawr arlawq. Nymr nar ngaq nae yamawr joer nga lawr arlawq. မင်္ဂလာပါ ဆရာမ။ မင်္ဂလာပါ မောင်လေးရေ။ ဆရာမကို ကြည့်ရတာ သိပ်နေမကောင်းသလိုပဲနော် ဆရာမ။ ဟုတ်တယ် အခု ကျမ ဒီအတောအတွင်းပေါ့နော် နည်းနည်းလေး ပင်ပန်းတာရယ် ပြီးတော့ အခု ဒီအပတ်က လည်ပင်းပေါ့နော် လည်ပင်းအသံ နည်းနည်းနာတာရယ် နှာစေးချင်တာရယ်ကြောင့် နည်းနည်း ဟို ဘာလဲ သိပ် မအီမသာဖြစ်တယ်ပေါ့။ အဲ့နဲ့ ဒီနေ့လေ ဒီနေ့မဟုတ် ဟိုတရက်က ကျမရဲ့ work permit အတွက် overbroad မှာ ဒီဆရာဝန်ရဲ့ ထောက်ခံချက် သွားယူတဲ့အခါမှာ ကျမရဲ့ pressure က မြင့်တယ်လို့ပြောတော့ သွေးက တိုးနေတယ်ပေါ့နော်။ ကျမ တစ်ခါမှ သွေးတိုးမဖြစ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ အခု ဒီတလော အရမ်း အလုပ်က ဆက်တိုက် အဲ့လိုမျိုး ရှိတဲ့အခါ အရမ်းပင်ပန်း အိပ်ရေးလည်းမဝ အဲ့လိုမျိုး ဖြစ်တာပေါ့နော်။ ပြီးတော့ ဒီခန္ဓာကိုယ်က နည်းနည်းလေးလာမယ်။ အဲ့ဒီနေ့ သူတို့ pressure တိုင်းတာ မြင့်တယ်ပြောတယ်။ ဆိုတော့ ကျမတော့ ကျမအနေနဲ့တော့ သိပ် ထွေထွေထူးထူးတော့ မဖြစ် ဒါပေမဲ့ ခေါင်းနည်းနည်းမူးတာရယ် ခန္ဓာကိုယ် နည်းနည်း မအီမသာ ဖြစ်တာတော့ ရှိတယ်။ ပြီးတော့ ဒါပေမဲ့ အခု ဒီနေ့လည်း နည်း pressure ကြည့်တော့ နည်းနည်း ရှိသေးတယ်ပေါ့။ ဒါ သတိရ ဆုတောင်းပေးပါ။ ကျမ အဲ့ဒီ သွေးတိုးတာတို့ အဲ့ရောဂါတွေလေ ယေရှုနာမနဲ့ မောင်းထုတ် ကျမ လက်မခံဘူး။ လက်မခံဘူးဆိုတာက ယေရှု သွေးတိုးမရှိဘူးနော်။ ကျမတို့ ဒီ ကိုယ့်ရဲ့ နှလုံးသားပေါ်မှာလည်း မူတည်တယ်ထင်တယ်။ ကျမတို့ ဒီ ယုံကြည်ခြင်းလို့ ပြောတဲ့အခါမှာ မြင်ရအောင်နော်။ ဒီ နှလုံးသားပေါ်မှာ မူတည်တယ် ထင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျမ ဒီ ရှိတယ် သူတို့ ရှိတယ်လို့ပဲ သူတို့ ခန့်မှန်းတာပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီ pressure မြင့်တဲ့လူတွေက ခေါင်းမူးတာတို့ ခေါင်းကိုက်တာတို့ ပြီးတော့ ဘာလဲ နောက်ဆုံးတဲ့ ကျောက်ကပ်လည်း ထိခိုက်နိုင်တယ်ပေါ့။ သူတို့ အဲ့လိုမျိုး ကျွန်မ ဒီ နိုင်ငံခြားလာတဲ့ team ရှိ အဲ့မှာ ဆရာဝန်ပါတယ်။ သူက ဒါပေမဲ့ ဒီ 10 ရက်အတွင်းမှာ မနေ့ည အဲ့ pressure ချိန်ကြည့်ပေါ့။ ဆိုတော့ ကျွန်မ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကျန်းမာခြင်း ဘုရားခင်ပေးတယ်။ ကျွန်မ အဲ့ဒီရောဂါတွေ ယေရှုနာမနဲ့ မောင်းထုတ်တယ်။ ယေရှု အဲ့ သွေးတိုးမရှိဘူး။ ကျွန်မလည်း ယေရှုဘုရားသမီးဖြစ်တဲ့အတွက် ကျွန်မ လက်မခံဘူးပေါ့။ ဒါကြောင့်မို့ ချီးမွမ်းတဲ့ ဘုရားခင် ကျွန်မကို ဒီခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာ လည်ပတ်နေတဲ့ ဒီ ကျွန်မရဲ့ ကိုယ်ခန္ဓာထဲမှာ လည်ပတ်နေတဲ့ သွေးက ခရစ်တော်ရဲ့သွေးဖြစ်တယ်။ ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့သွေးဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီအသွေးထဲမှာ မကောင်းတဲ့အရာတွေ ဝင်လာလို့မရဘူး။ လက်မခံဘူး။ ယေရှုနာမနဲ့ မောင်းထုတ်တယ်ပေါ့။ ကျွန်မတို့ ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ခြေလှမ်းလှမ်းဖို့ အရေးကြီးတယ်။ တစ်ခါကျရင် ကိုယ်ကိုယ်တိုင်ပြောမှ ကိုယ်ကိုယ်တိုင် ရှုံးတဲ့သူ မဖြစ်ဖို့လေ။ ကျွန်မတို့နဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့အညီ ကိုယ်ကိုယ်တိုင်လည်း ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ရပ်တည်ပြီးတော့မှ သူများကိုလည်း ပြန်ပြီးတော့ ရပ်တည်တဲ့အခါမှာ သူများကိုလည်း ပြန်ပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးနိုင်မှာ ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီည ဒီကျွန်မနဲ့အတူတူ live ပေါ်မှာရှိတဲ့ လူတစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျန်းမာခြင်းက အဓိက အရမ်းပဲ အရေးကြီးတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ကျန်းမာရေး ဂရုစိုက်ကြပါ။ ကိုယ့်ကိုယ်ကိုလည်း ဂရုစိုက်ပါ။ ကျွန်မ ဒီတလောလေ အဲ့ pressure ဖြစ်တယ် ကျွန်မ ပြန်စဉ်းစားမိတယ်။ ငါ ဘာအစားအစာတွေ စားတော့ ဒီတလောလေ ဟိုတလော ကျွန်မ ဒီ ဘာလဲ ငပိရည်လေ ဗမာပြည်မှာဆို ငပိရည် အဲ့ ငပိရည် ဘာလဲ မပိုင်မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်။ ကျွန်မ ဒီတလောလေ အဲ့ငပိရည်လည်း စားကြည့်ဒီ ကျွန်တော်တို့ ဒီဈေးမှာလေ တစ်ထုပ် 10 ဘတ်နဲ့ ဗမာပြည်ကလာတဲ့ အဲ့ငပိရည်ထုပ်လေးတွေ ရှိတယ်။ အဲ့ဒါ ကြိုမှစားတော့ စားလို့က မစားတာ ကြာလို့လား မသိဘူး။ ဒါပေမဲ့ စားရမ်းငန်တယ်ပေါ့နော်။ ဒီ pressure သမားတွေက စားငန်တဲ့ဟာ စားလို့မရဘူးပေါ့။ ကျွန်မက အခု ဒီနေ့ ပြန်စဉ်းစားမိတာ ပြောတာပါ။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ အစားအသောက်လည်း အရေး ဘုရားခင် ဗိမာန်တော်ဖြစ်တယ်ဆိုတာ ဒီဗိမာန်တော်ကိုလေ သေချာလေး ဂရုစိုက်ပြီးတော့မှ နှုတ်ကပတ်တော်ထဲမှာ ပြောထားတယ်ပေါ့နော်။ စားသော်လည်းကောင်း၊ သောက်သော်လည်းကောင်း၊ မည်သည့်အမှုကိုမဆို ပြုသော်လည်းကောင်း၊ ဘုရားသခင်ရဲ့ ဘုန်းတော်ကို ထောက်ပြီးတော့ လုပ်ပါ၊ စားပါ၊ သွားပါ၊ လာပါလို့ ပြောထားတယ်ပေါ့။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်မလည်း ဒီထဲမှာက ဒီဘုရားခင် ဗိမာန်တော်ဖြစ်တဲ့ ကိုယ်ခန္ဓာကို စောင့်ရှောက်ဖို့ အရေးကြီးတယ်။ ပြီးတော့ အစားအသောက်ပဲဖြစ်ဖြစ် ဘယ်အရာပဲမဆို ကျွန်မတို့ ဒီအသက်အရွယ်တစ်ခု ရလာတဲ့အခါမှာ ပြန်ပြီးတော့ အများကြီး ကျွန်မတို့ ဉာဏ်ပညာရှိရှိနဲ့ စီမံခန့်ခွဲပြီးတော့ စားသောက်ဖို့ကလည်း အရေးကြီးတယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီမှာရှိတဲ့ ညီအစ်ကိုများ ဆုတောင်းခိုင်း ကျန်းမာရေးနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့သော်လည်းကောင်း ဘယ်အရာနဲ့မဆို ဆုတောင်းခိုင်းစေချင်တဲ့အရာများရှိရင် ရေးပေးလို့ရပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ဆိုမှ ကျွန်မတို့ သူတို့က ဆုတောင်းတာ ရှိပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်မတို့ သားသမီးတွေ အမြဲတမ်း သတိတရားနဲ့ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဒီကျွန်မရဲ့ live မှာပဲဖြစ်ဖြစ် ကျွန်မဒီအခါ RH မှာ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တစ်ခုစီတိုင်းမှာ ကြည့်ရှုပေးတဲ့ ခွန်အားပေးတဲ့ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Laeqkaq kharjan ngae yawqjawr navluf cantae cantae hawnaeq laf, aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Haeqgar ngaq-euq laeqkaq taef maqngeur, laeqkaq kharjav ngae arlawq, aqgeu ghaq lar khawfni cantae cantae hawnaeq laf, aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae haeqgar nymrcif nar ghaq yurgar maqle-anr siq khoer arlawq, aqduimaf video tiq hmq hawlar-awr nae dawqcar tiqbymr narhaq lar ma arlawq. Tiqkawv lof-aer video hawler ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Ngar saqlaq ma murdzaq byaevtser. Iqnan aqduimaf yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq-eu garkawv tiqkawv aer gaq lar-euq ma. Aqgeujeq nga laer ngeur nar, nymq-mr heugar nyiq siq siq-anr war tir yaef ghoeq tser laer, yawbui bui-eu aqma armaf-euq yawbui bui-eu javma laer bigaq lar-euq ma. Yawbui khoer aqgar bui nga laer ngeur nar, haeqgar yaerdawq khawqnymr-anr bui ma. Garkawv uqdzan nar, tanqpaeq tanqpav peuq-eu zaqmiq laer taq-awr nae bui ma. Heugar war tir yaef ngae nan danqbae-awr nae aqduimaf-anr ghaq biflar-eu saqlaq lor arganq saeqduq, miqzaq yozaq yawkaq yawdaef daef taf-eu heu aqyawf-aer yadaef taf-eu la laer aqyawf ghaq biflar mae. War tir yaef uqcif ngae mir, saqlaq lor dawrteuv arjeq yaerbyan guq, aqdui-anr tanqpaef tanqpav peuq-eu zaqmiq laer aer-eu heu, Irsaqtav-euq sanqbof-anr ghoe-awr nae, Irsaqtav-euq daefzir-anr ghoe-awr nae aqdui-anr aqyawf-aer tanqpaef tanqpav-eu heu garkawv aqdui-anr ghaq biflar-eu mae. War tir ghoeq ngae nan nga laer ngeur nar, Miqyaer ghoer mr-eu zaqmiq taiq saqlaq ma tiq ghaq aqdui-anr ghaq biflar mae. Aqdui naeq-aer lar-awr nae nan gani aqyawf naeq-aer Irsaqtav-euq daefzir-anr ghoe-awr nae aqdui-anr aqyawf-aer tanqpaef tanqpav-eu heu garkawv aqdui-anr ghaq biflar-eu mae. War tir tser ngae nan nga laer ngeur nar, saqlaq ma, marlor aqma nae sir aqdui-anr zaqciq zaqcu zaqguq zaqcu-eu heugar aqyawf-aer zaq tiq ghaq aqyawf-aer cu zmq nya-eu zaqguq zaq-anr aqyawf za cu-eu laer heughaq biflar mae. Teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf-anr kurcawq mawf mir-a. Oe-awr nae aqma yawbui-anr tiqkawv lof oe-awr nae cawqcawq le-awq laer, ghanrhawq ghawr tir yaef ngae nan ghanrhawq heugar maqjanr naeq arlawr. Aqjeq mirnae aerngeur nar, armyav ghaq oe-awr armyav nyiq janr nar aqyawf lofle-a laer maqsiq nya-eu mirnae yawqha irkanr nae laeqhmq nae oe ma laer heulof-aer ja-awr nae, teumirnae ghanrhawq nar aqduimaf irkanr paw jawr-eu oe-eu deuq laeqhmq le de. Khoerngae nan aqdui aqjeq jeq laeqhmq-anr za oe nga laer ngeur nar, aqdui-euq dzaqpoeq dawrpoeq 300 baf. Hawr nae javghaq javlur yawqha maqdzaq-aer maqghae nya-eu โรคประจำตัว jav deuq lawr, heudeuq heujir yur-awr nae oe. Hawr nae arbui uqghmq laer laeqhmq nae oe de laer kurcawq ma. Yawqghaq navluf oe gar noeqtmq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de. Dawqtsav pyeuf-eu mae lawr. Miqyaer lafkhoer nuijan-awr, aqyawf yawqjeq nar pyeuf-eu mae, aqdui nuima noeqtmq deuq. Arlawq, aqnyir yawqha navluf arlawq, heu nar beu dawqcar bymr nar, yawqjawr navluf-anr jeq lawr. Ngaq-euq lavkav kharnya ngae maeqmaeq tiqpav ya narhaq dawqcar pyeuf-eu mae lawr. Nuijan garkawv nae tafler-awr nae, nargawr aqgeu jeq narluf maqkaq lawr jeq lawr. Nuima nargawr khawf muiq-a, uqduq nar khawf muiq-a, nar, mawrdo maqsar maqsar ghae khawf muiq-a lawr, aqjeq nargawr khawf ni. Miqyaer maqlavtaq nya nargawr laer tiqjeq maqjav lawr. Teumirnae, jan lafkhoer kuirtof ciqdov laer aer ngae arlawq, ngaeq-eu awq nga laer-aq, ya ciqdov ngae nawr-aq maqawq ya arlawq. Aerkhawf ni, kuirtof ciqdov peuq-awq laer aer ghaq bimawf mir-a. Miqyaer janrnya mae, nan-anr nae Miqyaer guiqlanq caev caev, Miqyaer ngaq nargawr bi taqler mirnae guiqlanq huiqma lawr. Miqyaer ngaq nargawr bi taqler mirnae guiqlanq huiqma laer. Aqjeq mirnae yawqha ngaeq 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 nar lawr, nuijan khoer lawr. Nuijan khoer daeflar siqlar-awr nae arsaq saq-aer ngae yawqha maqnoeq keuv arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq jaceuq ngae toeqnan nargawr-awq ni tafler taqler gar yamawr mae. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr, ngaq nae siqkhawf ni Miqyaer-or hae, yawmuiq jawrshar bidov naeq mirnae khawf guiqlanq huiqma. Tiqpov nav uqduq nar khawf muiq-a, nawr jeq ya khawf mirnae uqduq nar, tiqpov nav stress lar-awr aqjeq-a, ghawqmya jeq gardzaq garkawv ya tanqpuq ngae tiqjawr lawr. Nuima coeqtmq coeqtmq lar jeq ghawqmya nya ngae cawq Miqyaer-or nawr jawr nae cawba naeq-a mirnae khawf guiqlanq mir-a. Haeqgar uqcif paw yawmar bi yawkhav naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiq mir-a laer lawr. Aqgar Miqyaer guiqlanq jaceuq jaceuq ngae tiqjawr lawr. Aqduimaf Miqyaer guiqlanq jaceuq ngae Miqyaer arnavni huiq-awr, Miqyaer yawqha arnavni cawba naeqlaf, Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq, Miqyaer huiqdui mawrdui gar ciq ciqgor ngae tiqjawr lawr. Yawqha pyeuf-eu jeq khoer maqnoeq ni lawr. Yawqha ghae nuq yawqha nar nuq-eu jawrgar dawqpae maqtaq ni, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae jaceuq jaceuq le ngae tiqjawr arsaq saq-aer ngae-aq, nargawr huiq-eu navmaqtser huiq jeq Miqyaer baoq, Miqyaer aqdui ha lavtaq naeqlaf-eu yamawr yapuq mae arlawq. Teumirnae jaceuq jaceuq-awq laer, jan lafkhoer kuirtof ciqdov ngae-aer jaceuq-awq laer ghaq bimawf mir-a. Arni myav tiqpav aqdui ghaq tsawrhaq ya pyeuf mirnae lawr aqjeq nga nar, heunar mirnae heunar mirnae uqduq nar mirnae, tiqjawr maqtaqler-a nga tiqjawr maqtaqler-a nga laer nuinoeq noeq-awr nae khoer ngaeq ngae jawr ngae tiqjawr arsaq saq-aer ngae lawr. Miqyaer huiq-eu jeq, Miqyaer nargawr nae Yahweh Rapha nargawr lavtaq naeq nya Miqyaer, baq huiqdui dui-eu Miqyaer, aqdui ha nae jawr nae yawqjeq navluf khoertav huiqdzaeq mae laer ngaeq khawf ni, nan-anr nae yawqha nae ngaeq-eu dawqtawv teu-aq, Miqyaer lavtaq naeq nya mae, Miqyaer lavtaq naeq dzeur mae, Miqyaer ngaq-anr bifnaeq dzeur mae, Miqyaer ngaq-anr cawba naeq dzeur mae laer lawr. Guiqlanq huiqma Miqyaer laer jaceuq jaceuq nga arsaq saq-aer ngae-aq, haeq Miqyaer huiq-awr Miqyaer nae cawba naeq yamawr mae. Aerkhawf ni yawqha aqgeu jeq-anr dawqpae taq-awr nae ngaeq le laer haeq gar nae ir nga, yawqha nuima taq gar nae ir nga. Teumirnae ngar ngar jir heu, aqdui ha laejae laejae janr nar maqjanr pyeuf nya aqyuif nyir deuq yanoeq caev nga. Arlawq, noeqcaev nae janr ngae tiqjawr maqpyeuf ler nya tiqjeq maqjav nga. Aermawf-eu jeq-aq, nuima lafkhoer nae ngar noeqcaev ma. Yawjeq maqjav gar jirjov dav nmr tiq ghaq nav jawr nga arlawq, tiq ghaq nav jawr nar aermawf ghae jawr nga, maqngeur jawr nar lawr. Pyurshuir navmaqtser Miqyaer-euq huiqdzaeq-awr, pyurshuir teu-aq Miqyaer yaqca laer ngaq-anr bifnaeq laf mae. Pyurshuir tav Miqyaer huiqdzaeq mae laer lawr. Haeqgar aqdui ha nuima heu lawr, noeqpov noeqpar, nuima taqduq taqyar khoer taqpar ngae tiqjawr lawr. Haeq laer aermawf, yawjeq majeq jirjov dav-awq nar, Miqyaer-or, Miqyaer nawr ngaq-euq jirjov coeqnaeq jir mirnae guiqlanq huiqma de. Maqghae nya tiq ghaq tiq ghaq-aer jirjov dav mawf nav laer maqjawr-a lawr. Aerkhawf ni, Miqyaer nawr ngaq jirjov coeqnaeq mir guiqlanq huiqma. Nar tiq ghaq nar, nargawr lawr, tiq ghaq-ir narmawf narmawf nar maqjawr-a lawr. Or, Miqyaer nawr nargawr heu tav huiqdzaeq mae, nargawr heu tav huiqdzaeq Miqyaer pyeuf mae, nawr-aq Yahweh Rapha nargawr lavtaq nya Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae, Miqyaer-or, nawr yawmuiq jawrshar bidov naeq nya guiqlanq ma. Nargawr heugar nae bibuq ir mya guiqlanq huiqma. Nawr yawqjeq navluf jawr nya Miqyaer pyeuf, Miqyaer huiq-eu mawr Miqyaer-euq taef-aer aqdui-aq Miqyaer dawqpae taq nae jaceuq ngae tiqjawr lawr. Haeq khoer jaceuq khoer daef daef lar-awr, nuijan khoer khawf myalar-awr, haeq nuijan gar irdzan ni yawshuif jav nga. Aqjeq mirnae nar Miqyaer-anr dawqpae taq-eu mirnae. Nar nymr gar tiq ghaq paq garkawv tiqjeq paq ya tanqpuq nar, gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq mae. Miqyaer-anr gardzaq garkawv hmq navmaqtser nawr huiqdzaeq mae. Ghawqmya pov aqdui-aq gardzaq garkawv dawqpae taq-ir ngae tiqjawr lawr. Gardzaq garkawv khoer-aq Miqyaer tav huiqdzaeq-awr nae maqtanq dov nyani haeq gar nae yawf-awr maqdov lar nya ghawqmya pov ghae nya mir-a lawr. Teumirnae aqdui-aq haeq noeqpov noeqpar kar-eu nuima, nuima taq-eu taq-eu khoer lawr taqtsaq kar-eu laer aernaeq mawf nya. Nar, Miqyaer lafkhoer nuijan anr-eu laer ngae tiqjawr, maqkar ni kawncur laer nga lawr. Nuijan heu maqmawr lar-eu mirnae lawr. Aerkhawf ni heu byaer deuvma 11 daef-a tif lafkhoer, jan-eu jeq-aq maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq cmq-awr, nuikhaq, jan-eu jeq-aq lawr maqmawr lar gar nae jan-eu jeq khoer nuikhaq cmq lawr, nuima khaqduq ni jav-eu lor. Nuijan khoer ngaq, aqdui ha nuima heu noeqcaev shawq nar, nuijan heu yawqyeq nya-ar nga. Teumirnae, aermawf jeq-aq, nawr ngar aqgeujeq garkawv yatanq puq nmr maqdur ler-eu paq. Aerkhawf ni, gardzaq garkawv tanqpuq khoer maqdur ler gar nae, aqdui ha ghaq ghoe noeq-eu, aqdui ha cawba noeq-eu, aqdui ha-anr bipuf ir nya-eu Miqyaer-aq tiq ghaq taef mae lawq. Teu tiq ghaq taef-aer aqdui ha aqduimaf yawqghaq navluf jaceuq-awr nae jan lafkhoer hageuf-eu teu tiq ghaq taef mae. Teumirnae, Miqyaer-euq lafkhoer aqdui ha Miqyaer lafkhoer jawr, Miqyaer khawf aqdui ha lafkhoer jawr ngae tiqjawr, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma, haeq yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Tiqpov nav yawqha nuikhanr yawqha pyeufmawf-eu jeq-anr dawqpae taq-ir ngae tiqjawr, laeqlar calar jeq ghawqmya jav mya lawr. Teumirnae Miqyaer-or, ngar heu ya janr mae laf, heu ya ir mae laf, heu ya mr mae laf laer yawnyir tiq hmq-anr nae yawhuiq tiq hmq keuvni Miqyaer narhaq-awr nae, Miqyaer-anr dawqpae taq-ar nae mr ngae tiqjawr lawq. ทั้งหมด nae-aq พระเจ้า her พระเจ้า nae รับผิดชอบ ทั้งหมด lawq. Miqyaer yawqjeq navluf aqyawf hawpir naeq-awr hawteq naeq laf. Gardzaq garkawv dov, Miqyaer-anr dawqpae taq gar nae gardzaq garkawv maqdov-a nar dovlar nya mae-aer lawq. Aerkhawf ni Miqyaer-aq garma pandanr naeq taq mae. Arlawq, teumirnae, Miqyaer dawqpae taq nae jar tiqjeq maqghae lar tiqjeq maqpyeuf laf. Heulof jir maqngeur-a lawq. Miqyaer dawqpae aermawf jeq-aq Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae mr ngae tiqjawr, tiq aqjeq aernar nawr nuisar ya nga. Nyiq, aqjeq gardzaq garkawv jawr keuvle teu-aq Miqyaer ngaq nae jawr, Miqyaer ngaq-anr heugar nae garma pandanr naeq mae. Miqyaer ngaq nae jawr nae cawba naeq nmr mae. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav kharjawr kharjawr yawqjeq navluf-anr ghaqler jir-euq mae. Aerkhawf ni aqdui ha lawr mirtsaq khoertav yawdaef naeq nga shaq-anr ya-anr jeq gardzaq garkawv jeq, arlawq ghawqmya jeq nargawr jeq mae, ghawqmya jeq yatanq puq nyi jav nga. Aerkhawf ni dawqtawvluf-anr ngar ghaqler jir ma laer aer-aq, Yeqsur aqyawf ghaqler jir-euq mirnae aer peuq nga. Yawjeq majeq aqdui ha tiqjeq paqpaq janr ngae ghaqler-euq nar beu aer nya mya lawr marjawv ni tmq jawv ni. Yeqsur Kali nyir aqyawf mirtsaq khoertav kharjawr kharjawr garkawv yawqjeq navluf lafkhoer nae aqyawf ghaqler jir-euq mirnae, iqnan nawr ngar Yeqsur Kali lafkhoer daef-awr, Yeqsur Kali lafkhoer can-awr, Yeqsur dawqpae taq nae can ngae tiqjawr arlawq, Yeqsur ghaqler lof nawr ngar khawf Yeqsur Kali baqdanae ghaqler-eu nga aqyuif nyir deuq arlawq. Yawqha nya mir yawqha ceuq mir ghaqler maqngeur. Yeqsur Kali baqdanae ghaqler tsawrhaq pyeuf. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq nuima huiq khar maqya laer yaerbof lafkhoer khawf byacaev aertaq mae lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or ghaq bif mawf mya nuijan heu siqdan ni nyaef siqtaq-awr nae ghaq baq baq ni jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq, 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 jaceuq. Ngar jir jaceuq ma lawq. Nawqha taef-aer maqngeur ngar jir jaceuq. Miqyaer-or guiqlanq huiqma yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, yadzaq yadawr yadm yaghaq yawqjeq navluf gharduq guiqlanq huiqma. Yawmuiq par ya yawqkhav mirnae guiqlanq huiqma. Nawq nae bifnaeq laf-eu yawqjeq navluf gharduq guiqlanq huiqma. Nawq yawshaef khanqsaer dov-ar ni nawr zmq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma laer lawr. Miqyaer guiqlanq-anr aqdui ha-eu jan lafkhoer ya jaceuq-awr nae, nan-anr nae Miqyaer lafkhoer jaceuq coer daef daef. Arlawq, nar-aq nyiq jeq tiqjeq nar beu aqjeq kurcawq mawf-a nar, heugar keuvlar heu jan arlawq aqma yawbui jav mae aqyuif nyir deuq. Uqshoe video hawdzeur maeq lawq arlawq. Saqlaqma burjav nae ngaeqtaq video hawdzeur taef-a laer jan ma. Teumirnae aqma yawbui heugar oe-awq laer aqma yawqha navluf kurcawq mawf mir-a lawq. Tiqkhof tiqpov jav taef arlawq aqyuif nyir deuq. Ghawqmya ghaq laer noeq-aq, or ngar gar nyiq nan nyiq mir smq nan ir ngae teu-aq, ngar aqjeq mr pyeuf ma laer lawr. Nawq nae noeq khoer lawq, yawlaeq nga laer aermawf-eu maqnga. Aerkhawf ni nawr arpoeq bif pu-awq laer aermawf nya. Aqgeu jeq garkawv ya tanqpaeq ya tanqpav, myaqmyaq tiqpav yamir aqbur nar beu nuinoeq ghawqmya jeq ya gar gar nae ghawqmya jeq ya laeqhmq mirnae lawr, ghawqmya jeq awqcoeq dawq coeq dur laer nya mya. Aerkhawf ni haegar Miqyaer-euq lafkhoer ghaqnaq za-awr Miqyaer-euq dawq nae, nawr aqgeu jeq gardzaq-awr tanqpuq nawr khawf ni tanqpaeq tanqpav dov-awr nae, arlawq, Miqyaer-euq zaqmiq aqgeu jeq garkawv ni Miqyaer ghoe nae tanqpaeq tanqpav dov zaqmiq pyeuf kar-eu. Heu gharduq aqduimaf tiqkawv laer dzawgeuf kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Yaerdawq kawqnymr janr ma arlawq. Yaef ghoe tser arlawq nyiq mir smq nan. Teumirnae noeqcaev dzeur-eu deuq khawf jawr taef arlawq yawbui-anr oe gharduq. Aerkhawf ni maqnoeqcaev coer ni khawf ni jawr, maqnoeqcaev coer ni irpaq maqsiq maqirpaq maqsiq laer noeq deuq khawf jawr taef-a. Nar maqir laer noeqcaev deuq khawf ni jawr-eu paq. Aerkhawf ni haeq laer ghaq bif mawf mya aqyuif nyir deuq. Nawr nuima noeqcaev-awr nae, ardanq baebae arlawq nuima ya noeqcaev nga. Nawr ir ma laer lawq. Maqkeuv lar siq arlawq aqkar jawr keuv lar mae. Aerkhawf ni ir ma laer noeqcaev taq nar, aqgeu jeq gheu naq lar lof khawf ni, aqgeu jeq yatanq puq lof khawf ni ir ma laer noeqcaev dzeur-eu mirnae lawq Miqyaer laeqhmq naeq mae. Nawq nae noeqcaev dzeur-eu gar lawq. Aqjeq mirnae nar, dawqdae ghaq gar can ir maqngeur-eu mirnae lawq. Heulof-aer nga laer dawqdae ghaq deuq iqbax taq jir ja aermawf maqngeur lawq. Yawqha noeqcaev gar nae ir-aq laer aermawf-eu. Teumirnae noeqcaev shaw nar, maqmr-ir siq khoer noeqcaev dzeur nga lawq. Noeqcaev dzeur nar kuirtof ya ciqdov nga ir ma nar beu. Ardanqbae nuima lafkhoer nae noeqcaev nga ngar yawbui ir ma laer lawr. Arni maqkeuv lar siq de. Aermawf nyaef nymrcif nae iqnan nae, ngar ir ma, nyiq sawq nae noeqcaev ngar ir ma laer noeqcaev dzeur-eu nar beu. Ghanr tiq yaef ghanr pur nar keuvlar nar beu. Kuirtof ya ciqdov nga lawr heu nyiq nan smq nan nawr ir ma nae noeqcaev dzeur nar ghawqmya jeq yatanq pu paq maqir nyani gheu naqlar-eu jeq ghawqmya jeq. Aerkhawf ni noeqcaev dzeur-eu nar Miqyaer-or, haeq ngar ir ma laer noeqcaev dzeur-eu mirnae nawr cawba naeqlaf mirnae guiqlanq ma laer jaceuq-awr lawr nya jeq. Arsaq saq-aer ngae nawr noeqcaev ngae tiqjawr, kuirtof ciqdov ngae tiqjawr nawr gar ya oekeuv-awr, oe hawr of ir-eu maqdur ni Miqyaer-eu dawq arlawq nawq-anr ngaeq naeqlaf taef-a. Aqgeu jeq garkawv nawr yatanq paef yatanq pav la laer lawr. 2024 khof lafkhoer nawr hokhof khof lanni candav lef ngae tiqjawr, yatanq puq aqjeq yatanq paef yatanq pav lof khawf ni Miqyaer dawq nawr lafkhoer gar-anr taq-awr Miqyaer nawq-anr aernoeq naeqlaf jeq jav nar, hokhof khof lanni nawr tanq paef tanq pav dov peu mae lawr. Miqyaer ghoe-awr nae Miqyaer dawqpae taq-awr. Teumirnae yawbui hmq-anr oe-awq laer kurcawq ma aqyuif nyir deuq arlawq. Aqma deuq-aer nga laer, aqma deuq taef meuq aqda deuq khawf oe nya taef-a lawr. Tiqpov nar tiqdawq nar laer jawr, aqma yawbui nga laer-aq aqli deuq maeq oe nya lawr. Heulof jir maqnga, arciv nyir deuq nar beu yawqha gharjaer oe nae yaq hawba nar yawqha miqyaq yaerbof yaerdawq bi gaq mawf mirnae lawr. Heulof-aer yawqha miqyaq gaq yawqha gaq yawqha gaq aerlef nar Miqyaer gaq mirnae mae lawr. Aqda deuq khawf ghovshaw-awr nae yawqha miqyaq bi ir ni ghaq bifnaeq-eu guiqlanq huiqma de aer lawr. Nar, aqda yawbui khawf jav mae lawr lawr. Tiqkhof aqda yawbui aqma yawbui nar tiqkhof lafkhoer tiqpov jav taef-a lawr. Teumirnae ghaq bif nae bi oe-awq laer khawf ni heulof-aer aernaeq mawf mir-a lawr. Nar, yawbui hmq lafkhoer yawqha dzaq dzaq jalof jav nar khawf ni yur nae oe-awq lawr. Hawr nae yawqha yuqduq yar khawf ni yawqha yuq-eu maqsar nar khawf ni yawqha yur nae oe nya taef-a lawr aqma deuq. Nar, kharlo tanqbi-a laer nga lawr jawr poeq nar smq yar baf laer yadov nga lawr. Teumirnae, ghanrtiq yaef ngae nan mawrjoer ma, aqyuif nyir deuq arlawq, aqma yawbui tiqkawv lof mawrjoer ma, aqdui ghaq tiqkawv lof-aer Miqyaer jaceuq-awr tiqkawv lof-aer Miqyaer yaerbof yaerdawq narhaq-awr nae tiqkawv lof-aer 2024 khof lafkhoer tanqpaef tanqpav dov yaqmiq Miqyaer lafkhoer lawq, Miqyaer-anr dawqpae dar nae tanqpaef tanqpav dov kar-eu laer yawbui hmq-anr oe-awq laer kurcawq ma de arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymrcif haeq gar nar, gar nae nar tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Aqjeq garkawv ghaq yurgeuf gar le-anr nar, Sanqpaq Yeqsur maqtaeq-aer kur-eu garkawv nae tafler-awr nae ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Aqgar tiqkawv lof geuf ma. Sanqpaq Yeqsur maqtaeq-anr kur-eu garkawv nae tafler-awr nae arlawq. Gaqbeqneqoq meuq-anr Lormav sanqpaq jeqtaf tafduq-anr jawr-awr nae jeqtaf taf-eu maqtaeq laer myanr-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Yurdav tsawrhaq jeqtaf taf dzaq-eu tsawrhaq-anr, yawqha-euq tsawrjeuq-anr puiq-eu tsawrhaq mae laer sawr taq-euq mirnae, maqtaeq pyurshuir myawqganq ghawqmyani jav-eu smrmuiq smrbaw aqda tiq ghaq pyeuf-eu khawf, yawqha-euq tsawrjeuq-anr puiq-eu jeq jeqtaf taf-eu dzaq-eu tsawrhaq nga laer aqcawq hawdoer-eu mirnae, maqtaeq laqkhaq maqcaer-a. Arlawq, aqyuif nyir deuq gar nar maqtaeq garkawv yamawr nga. Gaqbeqneqoq meuq-anr Lormav sanqpaq jeqtaf tafduq-anr jawr. Lormav sanqpaq jeqtaf tafduq-anr jawr maqtaeq heughaq nar, kawqtaf-eu jeqtaf-eu tsawrhaq nga. Nar aqyawf teu jeqtaf taf mirnae smrmuiq muiq nga lawq. Nar, Yurdav tsawrhaq aqyawf-anr maqya le nga. Aqjeq mirnae, jeqtaf taf-eu tsawrhaq yawqha tsawrjeuq maqgaq ni, aermawf-eu jeq jeqtaf taf-aer nar beu, jeqtaf taf dzaq jir jav jeq arjeq yurjeq ir jav mae ghawqmya jeq paq lawr lawq. Teumirnae aqyawfmaf lawq, maqya ler nga, maqhaw nawr nga, maqtaeq-eu nga, jeqtaf taf gha lawq. Nar teumirnae maqtaeq aqyawf, heujir aqyawf gar aqyawf mr jeq pyeuf-eu paq lawr lawq. Jeqtaf taf tsawrhaq yawqha gar yawqha mr ngae tiqjawr, maqtaeq aqyawf, maqtaeq-anr lawr, Yurdav tsawrhaq hawdoer aerdoer ngaeqdoer nga. Ur, jeqtaf tsawrhaq yawqha tsawrjeuq jir maqgaq, maqgaq. Jeqtaf taf-awq ni, jeqtaf taf-eu teu-aq lawr, yawqha tsawrjeuq pyur dae dzaq-eu pyur lavdzaq-eu tsawrhaq mae. Yawmuiq laer maqhaw nga lawq. Teumirnae maqtaeq aqyawf smrmuiq arnav muiq-awr khawf ni, aqyawf daefzir laqkhaq caer jeq maqjav nga laer khawf mawrlar nga. Aqjeq mirnae aqyawf naeq-aer cawq maqcawq taf mawf, yawmuiq jeq maqngaeq naeq-a, yawdoer jeq taef aernaeq laf mirnae, ghawqmya pov aqdui ha daefzir khawf ni-a lawq. Yawqha yamr-euq gar yamr-eu tiqjawr ghawqmya pov aqcawq maqya ler, ngaeqdoer aerdoer, yawmuiq maqhaw naeqlaf ni lawr, ngaeqdoer aerdoer lar ngae tiqjawr laqkhaq maqcaer mya lawq. Aerkhawf ni yawqha jir yawqha gar mr yawqha yamr dzerdzaq nyiq taeq nae mr ngae tiqjawr ghawqmya pov dawrcoeni ya ngaeq khawf jav lar, ghawqmya pov arlawr, aqcawq yaler ni maqngaeq nya khawf jav lar mya lawr arlawr. Teumirnae ghawqmya dzerdzaq ni bi hawdoer bi ngaeq doer bi aer doer deuq khawf ni jawr taef-a arlawr. Nar, ngaq-anr khawf dawq yeu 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 laer teu nar ngaeq nya gar maqanr nya le lawr. Ngar jir laejae maqaer-eu laejae maqaer-aq, yawqha ghaq-anr ghoe nae laejae nar maqpyeuf ler nya arlawr. Heu nar ngaq-euq daefzir nae aer peuq ma. Ngar dzeurlaf ngae heu navmaqtser nuima doe-awr nuima ghae tiq ghaq pyeuf. Iqnan heu tiv-anr larkeuv-awr nae nuima or of nya heu lawr. Miqyaer cawba mirnae mae. Miqyaer-or, ngaq-euq nuima nawr nyaefcuf naeqlaf laer lawr. Tiqpov nav haiq gar kanqlanr larkeuv taq ngaeq ma laer kanqlanr larkeuv taq ni haiq laer yamyawf-anr nyiq jav lar mya. Nar teumirnae maeqhu paw ni Miqyaer-anr ghaq ya ghoe mae ngaq daefzir nar Miqyaer-or cawba naeqlaf. Ngaeq ngae yasiq tsawrganr anr lafkhoer ngaeq nyani arlawr. Aqcawq haw aqcawq ngaeq-aer ngae ghovsiq ghovshaw nya-awr, nuima cawqpav lar-eu maqkawr ni lawr. Ngar nar nuima yawkawr nya, ngaeq-eu yawkawr, mr-eu khawf yawkawr laer nuima cawqpav lar-eu yawkawr lawr. Teumirnae Miqyaer-or, ngaeq ngae maqaer, mr ngae maqaer, nuima teu lawr cawqpav lar-eu maqkawr ni, nawr cawba naeqlaf laer yashar mya. Arlawr teumirnae aqdui ghaq nuima heu aryaer huiq nga. Nuima taqtsaq nar yawqjeq navluf taqtsaq nya lar nga. Nuima taqtsaq nar hawkhaeq khawf parlar-awr nae, nuima taqtsaq nar lawr, mrjeq sharkawv khawf ni lawr par-ir nga. Teumirnae Maqtaeq-anr hawdoer, Yurdav tsawrhaq Maqtaeq-anr hawdoer nar Maqtaeq lawr, aqyawf kawqtaf tsawrhaq pyeuf mirnae, aqyawf-anr hawdoer oe doer lar ngae tiqjawr aqyawf khawf laqkhaq maqcaer nya. Arlawr, guitawf-aer ma arlawr, aqyuif aqnyir deuq guitawf-aer ma de. Tiqnan Yeqsur jeqtaf taf dov-anr Maqtaeq nuir-awr jeqtaf taf-aer jawrluf-eu dawqpae cantsaev ghaeluf ngae, Yeqsur-aq Maqtaeq-anr hawmawr ngae, Maqtaeq-euq nuima yawtsaq yawdawr-eu gar mrmawf-awr mrnya nga laer siqnya-euq mae. Yeqsur Maqtaeq-anr aqyawf-euq ghaqkhaer bigeuf mawf-eu mirnae, Ngaq-euq maeqnan cantae lar-awq laer Yeqsur Maqtaeq-anr aernaeq ngae, Maqtaeq tiqpov taef-aer cawqtur-awr Yeqsur-euq maeqnan cantae ghae-euq mae. Aqmeq arlawr. Khoerngae yar Maqtaeq arlawr, jeqtaf dov-anr jawrluf ngae tiqjawr, Yeqsur lawr, gar nae laer cancaev laf nga. Jeqtaf taf-aer jawrgar Maqtaeq jeqtaf jawr Yeqsur cancaev ngae tiqjawr, Yeqsur Maqtaeq nuima-anr hawmawr nga. Aqyawf Yeqsur aqjeq hawmawr nga lar. Maqtaeq-eu nuima yawtsaq yawdawr dawr-aer mrmawf mae laer, yawtsaq yawdawr dawr lafkhoer daefmawf mae laer Yeqsur hawmawr ngae tiqjawr, Yeqsur Maqtaeq jawrgar ir-awr nae, Ngaq maeqnan cantae lar-awq laer kur-ir nga. Nar-aq, Maqtaeq tiqpov taef-aer aqyawf jeqtaf-eu pyurshuir armyavni ya lof khawf ni, aqyawf nae mr-euq gar lawq laqkhaq maqcaer, aqcawq hawdoer nae laqkhaq maqcaer ni daef ngae tiqjawr, aqyawf-anr gaq-awr nae, aqyawf-anr hawmawr nae, gaq-eu lafkhoer aernaeq laf nga laer Maqtaeq khawf ni siqler-euq paq lawq. Yeqsur nae ngaq maeqnan cantae lar-awq laer kur ngae nar, Maqtaeq tiqjeq maqnar-aq khawf le. Tiqjeq jir maqnar khawf tiqjeq maqsaq tiqpov taef-aer cawqtur-awr nae Yeqsur maeqnan cantae ghae-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-awr lawq, haiq lof ghaq bimawf mya. Aqdui-aq daefzir lafkhoer, nawq-eu ngaq daefzir Yeqsur Kali nawq-anr kur-eu duq nar, khoerjeq ghae mirnae heujeq ghae mirnae laer daeqlaef-eu jeq maqngeur lawq. Tiqpov taef-aer noeqcaev nae cantae laf-awq laer kur mawf mya. Lof ghaq bimawf mya. Yeqsur nawq-anr kur-eu duq nar lawq, jawrduq jawryar jaer yaer huiq nga. Iqnan nawq ngaq daefzir jawrduq jawr-ir Miqyaer nae bijawr-eu jawrduq jawryar pyeuf nar khawf ni, aqgeu jeq gardzaq garkawv ya tanqpuq lawr khawf ni nanr siqdan ni yawf yif nya nga. Nuijan heu siqdan ni yawf nya-awr nae arlawq, Miqyaer nae bijawr-eu jawrduq pyeuf mae, Miqyaer nae ngaq-anr bifnaeq laf-eu jawrduq pyeuf mae laer siqduq taq ngae tiqjawr, siqdan ni yawf yif nya nga. Hawr nae Miqyaer ngaq-anr kur-awr nae bi oe mae laer khawf ni siqduq taq mirnae lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq, haiq gar nymrcif ngaq nae jawr aqyuif aqnyir yawqghaq navluf Miqyaer kur-eu nawr gar mrnuiv-eu gar mae arlawq, lafnyir paw gar mrnuiv deuq meuq-ar, โรงพยาบาล mrnuiv deuq khawf meuq-ar, ธุรกิจ mrnuiv deuq khawf meuq-ar, aqgar jawr nae Kalizaq mur sheuqghae nuiv deuq khawf meuq-ar, aqgar jawr nae aqjeq ya mrnuiv khawf yawqha-anr Miqyaer kur mae laer duq nar, Miqyaer nae bijawr-eu jawrduq mae laer duq nar siqdan ni yawf arlawq. Siqdan ni yawf laer ghaq bimawf mya. Gardzaq garkawv maqjav laf nar jav mae de arlawq. Aerkhawf ni gardzaq garkawv lafkhoer Miqyaer nawq ngaq nae jawr nae cawba nuiv ngae tiqjawr, nuisar ya-anr gardzaq garkawv gar nae buq-ir nae Miqyaer garma pandanr naeqlaf mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ghaq bimawf mya arlawq. Guitawf-aer marsiq yaeq dae arlawq. Yeqsur aqyawf-anr tserdov-euq mirnae Maqtaeq laqkhaq caer duidui-eu lafkhoer, Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq kur-awr, aqyawf-euq cawq jeqtaf-eu tsawrhaq deuq-anr khawf kur-awr, tiqkawv lof-aer hawqdzaq-eu laer hawqjawq hawdzaw dzaw taf-eu mae. Arlawq, teumirnae Maqtaeq laqkhaq arnavni caer nga laer nar, aqyawf-euq daefzir teunav nav-aer lawq, aqyawf gaq-awr nae, kur-awr nae, nuima dzeurluf nae taq-awr nae, cawba naeqlaf laer aqyawf daefzir teunav nav maqjav haw jeq nga. Heughaq ngaq nae noeq aermawf geuf de arlawq. Aerkhawf ni Yeqsur aqyawf-anr kur ngae tiqjawr aqyawf jan lafkhoer caw tae ngae, aqyawf lawr hawqbyawr lor nae nga. Aqyawf taef-aer mr-eu Yeqsur-euq zaqlanr deuq arlawq, Yeqsur nae aqyawf Yeqsur zaqlanr deuq khawf meuq-a. Hawr nae aqyawf nae jeq taf tiqkawv lof-aer taf-eu aqyawf cawqdeuq khawf kur-awr nae, hawqbyawr lor nae tiqkawv lof-aer jataf dawrtaf nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha daefzir lafkhoer ghawqmya pov laqkhaq tiq caer, Yeqsur-aq lawq, Yeqsur maqhageuf-eu, Yeqsur maqgaq nya-eu tiqjeq maqjav lawq. Yeqsur yawqghaq navluf-anr tiqkawv dini gaq-awr nae, yawqghaq navluf gharduq arlawq, yawqghaq nav iqbax deuq laf khoertav shirdan-anr, iqbax dawqtawvluf yurjir-anr smq nan smq mirnav ghofdaef lar-awr nae, iqnan keuvni daefluf-eu Miqyaer pyeuf Yeqsur Kali-aq tiqkawv dini gaq mae arlawq. Maerpyawq huiqnyir caer ni gaq laer maqjav. Arlawq, teumirnae aqdui-aq Yeqsur Kali gaq-anr hageuf ngae tiqjawr arlawq, yawshawr saqlaq aqdui-aq nae jawr nae sheuqghae naeqluf mae, cawba naeqluf mae arlawq. Guicav ma lawq, Paqliqsaer deuq-aq, jeqtaf-eu tsawrhaq deuq-anr hawteq hawdoer-awr, maqhaw nanrni byaerdui dui-eu mirnae, Yeqsur jeqtaf-eu deuq naeq-aer hawq dzaqtaf-eu gar Paqliqsaer deuq yamawr ngae, tiqpawf-iq nuikhanr maqshir-eu mirnae, Yeqsur-euq saqlanr deuq-anr aernaeq-euq, Aqjeq mirnae nawmaf-euq saqlaq jeqtaf-eu tsawrhaq hawr-eu iqbaxzaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf luf-eu la? Khoerngae, Yeqsur Paqliqsaer deuq-anr gaq-awr aer-eu, Jawrshar dov-eu tsawrhaq, jaghaq nya-eu tsawrhaq-anr maqmawf-a. Nar-eu tsawrhaq taef-aer mawf-eu mae. Ngar yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr kur-eu laer oe-euq maqngeur. Ngar-aq, iqbaxzaq-anr kur-eu laer oe-euq ma. Paqliqsaer deuq noeq nga. Zaqlanr deuq aernaeq-ir nga, Paqliqsaer deuq, Nawq-euq saqlaq sher, iqbaxzaq hawr kawqtaf tsawrhaq nae aqjeq janr mir dzaqtaf dawrtaf la? Aqyawfmaf gharduq nar kawqtaf hawr iqbaxzaq teu aqyawf ha naeq-aer tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf maqgeur-aq laer heulof noeq. Arlawq, Paqliqsaer deuq aermawf jeq aqyawfmaf yawshawr jir deuq maqshawr nga lawq. Aqyawfmaf iqbax tiqpawf ma-aer heughaq iqbax yaq nga lawq. Heulof noeq mirnae aqyawfmaf maerpyawq huiqnyir tser mirnae lawq. Nar aernaeq nga, Yeqsur-euq zaqlanr deuq le nae aernaeq nga, Yeqsur gaq lafkhoer aer-eu, Nar-eu tsawrhaq, jaghaq nya-eu tsawrhaq-anr maqloq-a jeq. Nar-eu tsawrhaq taef-aer, arlawq, nar-eu tsawrhaq taef-aer mawf-awr jeq, jaghaq nya-eu tsawrhaq jawrgar ya ir-eu lawq. Nar-eu tsawrhaq taef-aer mawf. Aermawf jeq, Yeqsur Kali aqyawf, Ngar yawtsaq yawdawr, ngar yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr kur-eu laer oe-eu maqngeur. Iqbaxzaq-anr kur-eu laer, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-eu nae kakhof naeq le-a. Iqbaxzaq yawqghaq navluf-anr kakhof naeq le-eu laer oe mae, arlawq. Teumirnae, Yeqsur gharduq-aq yawqghaq navluf tiqkawv di mae. Aerkhawf ni Paqliqsaer deuq, arlawq, haeqgar maerpyawq huiqnyir tser-awr, nawq nae geur-eu maqgeur nga laer ghawqmya jeq maerpyawq huiqnyir tser gar yamawr-eu jeq Yeqsur aernaeq, Aqyawf-aq iqbaxzaq-anr kur-eu laer oe-eu ma laer mae. Ghawqmya pov aqdui ha jir lawq, maerpyawq huiqnyir tser gar yadaq mae lawq. Heugar nar, heugar nar nawr, heugar nar พิเศษ VIP, heu nar beu VIP maqya jav, aermawf jeq maqya jav, aermawf maqngeur, arlawq. Aerkhawf ni, nuima khoer taqtsaq gar nae ir nga. Nuima taq-eu lawr, Miqyaer lafkhoer nuima taq. Yeqsur Kali ngaq-anr gaq-eu laer nawq-anr khawf gaq mae laer lawr. Yeqsur Kali gaq-eu maerpyawq huiqnyir maqtser ni tiqkawv di ni gaq mae. Aerkhawf ni mirtsaq khoertav yawdaef naeq nae ghawqmya pov lawr, aqdui ha yapuq yamawr yagaq haw khawf nya mae nar, pyurshuir jav daef myaqmyaq tiqpav, arlawq. Maerpyawq huiqnyir tser, heugar nar, pyurshuir jav mirnae heugar nar ngaq nae maqgeur laer ghawqmya jeq noeq-ir nae yapuq yamawr haw khawf nya mae. Aerkhawf ni Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifnaeq laf-awr, pyurshuir jav-anr nawq-anr guiqlanq bifnaeq laf nar-awq ni, Miqyaer aqyawf mirkhanq gharduq nawr zmq-awq laer heulof ghaq bimawf mya, arlawq. Saqyaq yaq-anr cawba, Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawqtsaf gaq jawrgaq-aer gar cawba laer lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr, arlawq, haeqgar yawqha jav-eu jeq, yawqha nya-eu jeq, nawr ngar nuima maqhuiq ni, Miqyaer-euq mirkhanq gharduq, arlawq, tiqkawv lof-aer yufnav lef kar-eu laer heulof-aer ghaq bif mawf. Nawr pyurshuir jav nar ghawqni Miqyaer mirkhanq gharduq bif-awr daq, arlawq. Gar nymr Vietnam mirkhanq gharduq khawfni, arlawq, uqduq tanqnymr mirtsaq yeur gar mae-aer, uqduq tanqnymr tsov gar mae-aer noeqkeuv-anr nae, arlawq, haeqgar bifdaq yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma, arlawq. Arciv loq-a siq, arlawq, teumirnae haeqgar nuima keuv-awr nae, bidaq naeqlaf yawqghaq navluf khawf Miqyaer tsawrganr nae-eu guiqlanq, guiqlanq yawdzanr ya-awr nae mrkar sharkar guiqlanq keuv-awr nae, heu navmaqtser Miqyaer tsawrganr nae 39,100 bymr, iqnyir yawqghaq navluf khoertav khawf javluf laer heulof-aer khawfni dawq bifmawf mir-a lawr. Bidaq naeqlaf iqnyir yawqghaq navluf guiqlanq huiqma. Hawr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf iqnyir yawqghaq navluf khawfni guiqlanq huiqma lawr. Teumirnae dzawgeuf jeq nar, Yeqsur-aq tiq ghaq-iq maqcawq mawf maqhaw nanr-eu shaqzaq, shaqzaq zanqzaq iqbaxzaq-anr ghawqshaq gaq-euq mae arlawq. Shaqzaq yanqzaq iqbaxzaq-anr ghawqshaq gaq-euq mae. Ghawqmya pov aqdui ha lawr. Teughaq maqtsawrhaq iqbax nar beu cawqcawq taf khawfni maqcawq mawf ni ghae lar mir-a lawq. Aqyawf naeq-aer khawf maqir nanr, aqyawf naeq-aer khawf maqdzaq taf nanr laer lawr. Aerkhawfni Yeqsur nar, Yeqsur nuima tov lof maqjav lawq. Maqdzaq taf mawf maqhaw nanr laer maqjav arlawq. Teumirnae Yeqsur-aq tiq ghaq-iq maqcawq mawf-eu maqhaw mawf lawr khawfni, Yeqsur Kali gaq-awr nae cawq-awr nae hawmawf shaqzaq zanqzaq-anr deuq maqaer, iqbax yaq-anr maqaer, ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae lawr. Ghawqshaq gaq Sanqpaq Yeqsur yawqha navluf gaq-awr nae kakhof naeqlaf mae lawr. Teumirnae Lurkaf deuvma 19 deuv 20 lafkhoer, tsawrhaq-euq zaqyo-aq byov-ir-eu tsawrhaq-anr pov-awr bibuq ir-eu gharduq oe-eu mae. Yeqsur Kali aqjeq gharduq oe-eu nga laer nga aernar lawq, nawq ngaq iqbax nae bibuq ir-eu gharduq oe-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif laer ghaq bifmawf mya. Yeqsur maqtaeq-anr kur-euq lof-aer, iqnan nawq ngaq daefzir khawfni Yeqsur kurluf mae lawr. Nawr ngar, arlawq, Yeqsur Kali kur-eu tersar yagaq-awr, nawr aqgar jawr-awr aqjeq mrnuiv lar khawfni, aqyawf mirkhanq gharduq, arlawq, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, yawshawr saflar shaeq gar caw tae-awr nae, Miqyaer mirkhanq-eu gharduq, nawr aqgar jawr-awq ni guiqlanq pyeuf kar-eu laer, heulof ghaq bifmawf mir-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Uqshoe garkawv nar lawr, Maqtaeq, Sanqpaq Yeqsur Maqtaeq-anr kur-eu nar beu, Maqtaeq sanqbof deuvma 9 deuv 9 nae 13 lafkhoer mawrlar-eu mae. Aqdui aqgeu ghawq geu khof-ir nya mae lawq. Teumirnae, haeqgar nymrcif ngaq nae jawr aqyuif aqnyir yawqha navluf-eu ghaq bifmawf mir-a. Ghawqmya pov coeqdanq jeqduq lar jeq, ghaqbaq baq-eu jeq javlar ngae jan lafkhoer kuirtof ciqdov-aer, Miqyaer kur-eu duq nar nawq-anr jawrduq canr bijawr-eu duq nar, saqjav sif-eu lafkhoer mr-awr nae, nawr mrnya-eu jeq mr-awr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer mr-awq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer cawqcawq taf-awq. Myavpyawq-eu nyir maqtser ni, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer mrdav shardav le-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a lawq, aqyuif aqnyir deuq de. Teumirnae aqgar nymrcif ngaq nae tiqkawv lof jawrnaeq nae aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq ma. Tiqpov par-aer noeqnaeq maqsiq de arlawq. Aqkar jawr-anr aqma yawbui jav mae. Yaef ghoeq tser arlawq. Aqma yawbui-anr tiqkawv lof-aer mawr joer ma laer aqyuif aqnyir deuq-anr kurcawq ma de arlawq. Teumirnae haeqgar nymrcif ngaq-euq ghaq bif-eu ghaq tiqkawv lof ghaq yurgeuf nar heugar arsaq saq ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq de. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-eu guiqlanq huiqma. Haeqgar Sanqpaq Yeqsur Maqtaeq-anr kur-eu lof-aer, Maqtaeq daefzir aqyawf nawq maeqnan cantae lar ngae tiqjawr, aqyawf-anr daefzir aqcawq aqjox haw teq hawdoer lof khawfni, Yeqsur Kali maqhaw teq mawrdoer ni gaq-awr nae kakhof-awr nae, haeq Maqtaeq kur-eu laer iqnan, ngaq-euq baf daefzir lafkhoer aqcawq hawdoer ngaeqdoer aer doer nar jav khawfni, haeq hawdoer ngaeqdoer aer doer lar deuq iqbax pyaeq-awr nae, Yeqsur Kali nuima taq lof-aer taqnya larni, yawshawr saf nawr tsawrnae saeqnaeq siq. Haeq nargawr jeq garkawv yatanq puq lof nar-awq ni jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-anr, haeq nargawr-eu Yeqsur Yahweh Rapha, Miqyaer Yahweh Rapha pyeuf mae nae Yeqsur Kali lafkhoer khoertav kamq shir iqbax taef ma nargawr dawqtawvluf yurjir mae. Haeq nargawr dawqtawvluf yurjir mae, nargawr dawqtawvluf yurjir mae. Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taqler-awq, taqler-awq laer dawq bif ma, dawq bif ma, dawq bif ma hawr nae, haeqgar shaqyanq tiqjeq nar yatanq puq deuq maqaer, gardzaq garkawv tiqjeq paq yatanq puq deuq maqaer, yawqghaq nar-eu daefzir Miqyaer-or, haeq nawr jawr nae cawba naeq siq. Gardzaq garkawv nae buq-ir ni garma pandanr naeq-awr, shaqyanq yatanq-a shaqyanq gar nae buq-ir garma pandanr naeq uqtaf, bibuq ir nya ghaq Miqyaer-eu nawr mae. Haeq ngaq maf daefzir nawr iqbax nae bibuq ir naeqlaf-awr nae, yatanq puq-eu gardzaq garkawv nae awqni bibuq ir naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer nargawr nae awqni bibuq ir naeq mirnae khawf guiqlanq ma. Pyurshuir nae tafler-eu nae shaqyanq khanqlanr ni noeqshaq khanqlanr jav-awr ni, jav deuq-awr ni haeq nymr nae khanqlanr jeq byov-ir byov-ir byov-ir. Yeqsur Kali-aq yawqjeq navluf khoertav huiqdzaeq-anr, yawqjeq navluf-anr ghaqler-eu Sanqpaq Yeqsur pyeuf mirnae, Sanqpaq khoertav Sanqpaq, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf mirnae, haeq Yeqsur tsawrmyanr ghof-aer nae dawq bif ma. Nymq-mr nae nuisar of-eu jeq laqkhaq caer jeq, aqbur khoertav khawf meuq-eu yawqghaq navluf khoertav nawr saeqdav naeq mirnae khawf guiqlanq ma bif-awr de. Haeq nuinoeq lafkhoer maqngeur jeq beu-anr lar-eu nuinoeq yagar gar-eu dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taeqdzaeq ma. Haeq Miqyaer-euq zaqmiq, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf mirnae, nuijan-anr lafkhoer zifdan ni yawf-awr nae, Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-anr yawdaef daef nyani nawr jawr nae siq-aer naeq-a siq. Nymrcif gar nae ngaq maqya nav-awr nae, ya yawkhav gar-awq ni nawq dawrmoq lurbo yawkhav-anr nyiqsawq mqbya lar nae nawq baetaq-anr nawr shawr pyar daef keuv uqtaf, nyiqsawq tiqnan nan gar mrshar irlar ngae turjaq dawrgar mae-aer, Yawtsir navluf dawqtawvluf nawq-euq lafkhoer anaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Aqkar jan par mawr joer ma. Arlawq, aqkar jan-anr aqma yawbur ghawq mawr joer ma de arlawq. Nar nyir tsawq-a nar, aqnyir saqlaqma deuq lafkaq nya mae arlawq. Yaerdawq nar sardawq ghov khawf nya mae de. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, yawqha navluf guiqlanq huiqma laer yawqjawr navluf aerpaq taef ghae mir-a arlawq. Teumirnae ghaq bifnaeq laf-awr guiqlanq shar caw naeqlaf-eu maqaer, arlawq, bidav naeqlaf-eu aqyuif nyir deuq maqaer, yawqha navluf guiqlanq huiqma de. Tiqnya tsawrhaq nae aqdui လိုက်ပေါ်မှာရှိတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ တတိယ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမတွေကိုရော၊ ပေးလှူတဲ့ ညီအစ်ကိုမတွေကိုရော၊ ပြီးတော့ ခွန်အားပေးတဲ့ အယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီမှာ Nava Women Conference ရှိပါတယ်။ အယောက်စီတိုင်း တတိယ ဆုတောင်းပေးပါ။ လာရောက်ပါဝင်ဖို့လည်း ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီညတော့ ကျွန်မ ဒီမှာပဲ ရပ်နားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်တစ်ပတ် ပြန်လည်ပြီးတော့မှ တွေ့မယ်နော်။ နောက်တစ်ပတ် ပြန်လည်မှ တွေ့ကြမယ်ဆို တွေ့မယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ အားလုံးပဲ ကောင်းသောညချမ်းပါ။ ကောင်းသောညပါ မောင်လေးရေ။ Yawqha navluf Miqyaer bosav de arlawq, aqyuif nyir deuq. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav-awr, yawqha navluf uqcif yawmuiq de arlawq. Ngar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-ir ma arlawq. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Shaqtoeq sar nar ngae, miqjeq-anr byav-awr nae, ngar taelar-eu ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawqhuiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur.